ng Diyos, kami pakilala ng tao. Nganin natin unang sasabihan, likuran kong talasin. Ninuyaman nga na ing nilapuan, gabon bale nga nabungso, katahindo kapatad, alalaki kapatad, ababay, ing uli na ning lagyo. Tanggap yung makatabinalan na pakinabang nga rin santong ibang. Salamat kayo ng kalukuran makakundis. Pagmalanuan da ko ito ng tinggal yung pataka. Sa aking kapamilatanan iti ay sadsadiyo yung katungkulan. Uling tutong karakalda ding amanong kekong karakalda ding kabiyasanan ami pakilala kekong niyaya liwanag niya diwang kamaralanan detang ya kayo diwang da ding ating kamde kaya iyong hiburan na nitang Diyos ing katasan banganap kayong ipabandyan at enakoping magpulangan. Bangon ing masapsap ng nasa nitang Diyos ing katasan anong lupa rin yaiting maging karin kayo naman. Nung Elias. Bimdang yung tingamanong makaukol tindiwan. Ning paksang katalakayan makaukol tindiwan. Ayat yung tinipon kalukuran kamadaral ketang dakalampong dita nung namuya kalukuran. Ding bagi amingan ulit ayat yung karenang tinggap naman. Dapat ng anabate tingat yung kegobranda at inulang nila kakanan. Nanupata aking buri ng sabihan may buran kong talasuyo. Yasi sa sabihan liburan kong makayaniyo. Nung king kitang kamagobro, king ladyong panayas, pilipista mo. King taluan na kang sikanan, king dakal apanawon, king kitang kamagobro, dapat mutiyang liburan ko. Nung menari naman, king metong atatanang balabalandang king bubulog mo. Nung butilas ang gandos, kalukuran ayat niyo. At kinikitang pamaniyas at king at iyong tenaman mo. Nung kirulang ng kalinapan, kalukuran ayat niyo. Tingang yaman ng kilaparan, itang at iyong pitangan mo. Mga ramkatan mo, ing magpulan ng tango. At king kekong pakinabang nung itinaman at tinggap yun. Nung kay batiyo yung tinggap king palagyo niya tinguyo. Nung king material yas ay o matiyang kalakan.
talapag-obra dapat eyo'y tiiningat. Ngunit yung bigkayit mo ka, kamandi na patmaya, bakit intingkap mo kaya uling sasabihan ng dakaling binyana, dakal mo naman ing mayawad, uling dapat kang mag-obra. Nung inyasa kaluguran, amag-aral din kita mo kagaya tayo. Nung may pagkalubanan kang dakal, amayak kita minang at iyong gino. May nakikamu karinati yung limang babaeng pagkalubanan kalento at itang metong niya mo abot. Dapat mapepay pagal at yun ang kinutkot, anya itang atiyo kaya kinuha netang makalayo. Kaluguran, amag-aral, kanate yung pakaliwan. Tingtemang tatalakaya niyo, dakaling burin ang dalan. Malawak yung kabias ng ayati yung makalangkang. Material man espiritual, king pamagobro ang bang, kinalagyuning katapatan, itiyatiwan ang daragan, tuliguran kong talasuyo, at nga kailangan mong magaran. Sumulong kong tapat, pinti kayong pangayatiyo. Hanyapin nga na ng pamating na iyong diwang mo. Ninuman ing nilakuan, balegabun nga nabuso. Tatayindo, kapatad na lalaki, kapatad na babae, kinuli na ning nagyoko, tanggap lang kadinalan apatinabang nga ning at iyong aman. Buring sabyan kaluran, katapatan mong pahintunanan. Hanya naman ingamano, itipiring sinabi no. Nuwan niya nga yung managiling hanggang wakas kinulad niyo na. Iyang bukod nga na, ing magpunit, ing kurona, kagong na hindi alangangga, o mutiyang kalasan pantaya, nananlig maabang di, kinusangayat mo. Magdang kinuli na ning sigalan, ang ipagsalog kikaw. Idadala mo king pitutulan itang bagay at tinggap mo ang yaman ting dakal liguran kung talasuyo. Mayap di itang dit king kayang pangayatiyo ang yaman king pangamulat ding mata ng lawan laltoy taulina mo anya kenya matutupad ang pumayayakit bungso at initawin minuna nganing santo ni Bangkol. At ating minunang umitaw nila ng iyang ipapamanan. Kenyangan bibiloging diwaling kapadaralan. Kanyaya tiyo nating tao, manibating kayabakan, kinatiyong pamagobra na nung alamang mitanam, niyabas ko karin e gobrang kepatingapon at ketang kintagat panapuna dinatang, leguran kong talasuyo, nung tingsam lang kekeng diwang at iyon ang tetangak iya yung kalangan at yun ang pang depatan hindi ay minsan-sad tambang nung inyasa ding kabilas na nung makanaanong dadala nila ano ay talapatirang damit banal bunga uling ang diyaman ding sablang ang king santong Biblia ni Sula nung niyang mandaratan o mutiyang tarapag-obra mayok na yung nalaka nga balo nga natin yung amana nung inyasa. Nung manatili ko, king pamagaran, king mayok abining maribatan bago, ikayo rin tinili na ban isasanay makayatiyo. Bangket ang inuman yung maringap king nakalamayag kong suko, kalanay lunto kasalang, ketiking bago niya ko. Nung inyasa, ipopin din kayang ramulayan, at ding aman na hinaring diniwo ang ba. Kanyanong ding nitalang lakit mo naman, o nalang ganakan ko, kalurang makanakong bisa, ngayon kabyas na ng Diyos kaya itang tayo tibusan. Kailangan yawari kim tutong biyasa nung atiyo kang mga lakal itang nakalapuhunan kaluran ang agaran. Huling yung
katutuan dakala tayo. Betang lanto ang mga lugi ko magiyang kaamalan ko. Dapat himuli na ning kabias namin. Katuturo na tayo. Kaya iyon ang padala kalimbanan kete pandalo. Lanto kong nitatamnan. Lanto hindi pa bandi kayo. No pa rin taluran. Kihuli rin kapibabatan niyo. Nigakayatin kong bandi. Kihuli rin pamaminto. Hanyatin ang yamang masakit. Ayati yung sasabihan niyo. Malawat maning penibatan. Dapat at yung isang lako. No. Makanin Tulis sapat na lang agpangking talaga nimbalang katao hadinulong kening mabra banmuli ko'y kongan at iuyin daraga nung makanyangin Wongtiang liguran magkasipag kayo banal yung tungkulan indalisero ko hiya'y maigit yung pagkikuanan hage kong ay bait kinupuso yung ikonan pasalamatan kayo huli na paglasang ang yaman kabaluan niyo imbalang punan ito nedit lamun makadingin nyaning ko na malayan at yung tuturo hinggang panyakang nung ninuring may na para karetang